Darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Petsa 16 kan Marso 2023. And sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagpapalos din argumento kan mga nagboto nin no. Mananood sa nakakapasar na ordinansa para sa pagbugtak nin Community College sa Santo Domingo, Albay, da ipa minatonong. Barangay Anti-Drug Abuse Council pinarumdum kan PDEA Albay nagibuhon ang sendang mandato na makontra ang paglakop kan illegal na droga. Gobernador Lagman nagpromisa nin tabang asin serbisyo para sa mga residentes kan Islang Banwaan nin Rapo-Rapo. Mga medical professionals as in Municipal Health Office sa Kamalig Albay inganyar ng Alkalde Kaloy Baldo na mas pakusugon ang kalidad kan sa indang serbisyo. Sa lado nasyonal, pagsulog din face mask sa Ninoy Aquino International Airport, optional na sana. Sobra sa 31,000 na pamilya sa Mimaropa as in Western Visayas apektado dalan sa oil spill sa kadagatan kan Oriental Mindoro. Commission on Human Rights ipigkukonsiderar na triumpo ang laban kontra sa extrajudicial killing hatol na guilty sa dating House o kaya police officer na si Jeffrey Perez. Isumbong mo kay Chief QR code. Sigurare na inilansar kan Land Transportation Office. Sa ibang nasyon, suspected bomber hali sa Lebanon, nagadan kan mga soldado sa Israel. Sa laro ng Karawat, San Miguel Birmen nakakasiguro na nin twice to beat advantage sa quarterfinals kan PBA Governors Cup. Detalles kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Apisar kan pasado na ang ordinansa para sa pagpatugdok ng Community College sa Santo Domingo, Albay. Dahil paranggad tatapos ang pagpapalos din mga argumento kan mga miyembros kan Sanggunian Bayan na nagboto ni no sa siring na lakdang. Kasuod ipinalawas ni Kagawad Christian Binamira na fake news ang sinabi ni Alkalde June Aguas na bako loan ang kukuanon na fundo na gagamiton sa Community College asin ipinalawas sa Facebook account kini ang surat kan Alkalde sa Sanggunian Bayan kanakaaging taon na nagahagad sa konseyo na mag-loan para gamiton sa sanitary landfill na rekisito kan Department of Environment and Natural Resources asin infirmary o 24-hour Super Health Center, Siriman, igwanin diit para sa Community College na mismong ang Sanggunian Bayan ang nagsuwestyon na bugtakan din ng fundo. Tinawan linaw ni Aguas na sa totoo lang dahil pang loan ang LGU dahil ini-request pa man sana asin nasa kamot kan na Sanggunian Bayan kung naaprobaran o dae. Tinawanin doon kan alkalde na maski na mangyari ang nasabing utang kaya nang papuunan kan gobyerno lokal ang pagpatugdok nin eskwelahan kan Santo Domingo asin handaan LGU para sa maray na programang ini.
Ang community college na gustong itugdok sa Santo Domingo may kamautan na mabawasan ang gastos kan mga magurang sa pagpapaeskwela asin oportunidad sa mga kaakian na makapag-adal din libre. Inagyat ni Alcalde Aguas si Binamira na patunayan kung may utang ang LGU para sa community college dahil handa man siyang magdimitir sa pwesto kung may prueba alagad kung daing mapatunayan ni Binamira ini ang dapat na maglusad sa pwesto. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tabang asin serbisyo para sa gabos. Ini ang ipinangako ni Gobernador Rex Lagman sa mga albayano kasabay kan personal niyang pagbisita asin pakikipag-uron sa mga residentes asin opisyal sa lokal kan rapo-rapo albay kan nakaaging aldaw. Sigun kay Lagman kung ano ang mga serbisyo sa salud na ipigtatao sa tulong syudad asin mga banwaan dapat na makaantos man ini sa mga barangay, isla asin hararayong komunidad sa probinsya. Tanawan niya doon kan Gobernador na importante ang pantay na distribusyon ng tabang asin serbisyo lalo na sa public health care. Sinabi ni Lagman na maugma siyang i-anunsyo na posibleng sa Hulyo o Agosto magpautob na o kaya masusunod na ang operasyon kan Batan Hospital na nakulang ginhawa sa mga residentes kan isla. Siniguro man kan Albay Provincial Engineering Office asin gobyerno lokal kan Rapo-Rapo na igwanin water source. Mantang sinabi ni Albay Provincial Health Office Officer in Charge Dr. Estela Senet na nasabing ospital igwan ng mga doktor, nurses, asin health professional. Kasabay man sa pagbisita sa isla, ang pagtaon ng libreng medical asin dental mission, pagbakuna ng anti-flu asin anti-pneumonia, payout sa social pension sa mga senior citizen, distribusyon ng mga farm inputs, pagbabakuna sa mga ayam asinikos, ng anti-rabies vaccine, distribusyon ng mga solar lamps sa tulong barangay, na dain ng supply ng kuryente, pag-aktibar kan wifi connectivity, asin ang konsultasyon sa mga barangay. Pinaramdom kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay ang mga barangay Anti-Drug Abuse Council, partikular na ang kapitan kan 720 barangay sa probinsya nagibon ang sendang mandato na i-monitor asin magkaiguan ng mga lakdang tanganing mapugulan ang paglakop asin pagdakol kan mga personang nagbabakal, nagpapabakal asin nagagamit din droga sa sendang nasakupan na lugar. Sinabi ni PDEA Albay Provincial Officer Noel Brigel kay bana sa mga sinumpaan na trabaho kan mga opisyales kan barangay yung pagtaon ng protection sa sendang mga residentes sa anuman na peligro kay bana na illegal na droga. Mantang obligado man na magsumiter ang mga badak sa sendang opisina o sa PNP nin na bulanan na badak watch list na makakatabang sa monitoring kan sendang opisina. Ipiniliwanag ni Brigel na di kayang resolveran ang problema kung solamente ang PDEA, Philippine National Police, asin LGU, ang nasabing problema dalan ta mas magiging efektibo ang mga lakdang kontradigdi kung mismong ang mga opisyales kan barangay ang nagtatarabang maging ang sektor kan komunidad. Piging ganyar kan gobyerno lokal kan Kamalig Albay ang mga medical professional asin iba pang mga empleyado sa Rarom kan Municipal Health Office na mas pakasugon pa ang kalidad kan sendang ipigtataong serbisyo sa salud sa publiko tanganing masuguro ang clientele satisfaction. Sigun kay Alcalde Caloy Baldo, dapat maitao sa publiko ang sendang ipigpromisang di kalidad ng serbisyong pangsalud mantang kinakaipuan na pagpadagos ang mga healthcare workers sa sendang pagiging marayon na public servant.
Tinukarman sa pag-ururon ang mga lakdang tangani mas mapakaray ang sa indang serbisyo, dagdag na intervention asin lakdang na pwedeng gamiton para mas mapakaray ang serbisyo. Tinawanin doon kan alkalde ang pagbuktak ng Super Health Center sa Barangay Iluluan, Kamalig, Albay na mataon rin pantay na akses sa mga serbisyong pangsalud sa komunidad. Aminado ang Bureau of Jail Management and Penology, Bicol, na nasa 300% ang congestion rate sa nasabing reyon. Sigun kay BJMP Bicol Regional Director Jail Chief Superintendent Joel Superficial, dakulang tabang ang pagpatugdok nin bagong fasilidad para sa persons deprived of liberty, tanganing mabawasan ang nasabing porsyento kan pagsurusuan sa mga karsel. Alagad, mas hababa man ang arestong congestion rate ngunya na taon kung ikukumpara sa mga nakaaging taon. Pero digdi, dakulang tabang man ang ahensya kung dakol ang sendang mapapalibre asin mapapaluwas sa kulungan na PDL dahil mababawasan ang populasyon sa laog kan fasilidad. Siniguro man kan opisyal na bago makaluwas ning kulungan, dapat iwasindanin intervention kung sa intuturoan mo na nin trabaho sa araron kan livelihood program para sa pagpuon nin bagong buhay. Makakatabang ang mga bagong slaughterhouse o bunuan sa reyon tanganing mapreventaran na tamaan ang mga urig kan African swine fever. Sigun kay Department of Agriculture Bicol Information Officer Lovella Guarin, na sa paagi kan mga bunuan may ibitaran ang pagbuno kan mga urig sa residensya. Masisiguro man na malinig asin nag-agi sa tamang proseso ang mga ipapabakal na karneng urig sa mga merkado sa publiko. Sinabi ni Guarin na nakaagi mga aldaw formal nang na turnover kan DA Bicol ang pinakaenot na double AA slaughterhouse sa barangay o Saragay, Camarines Sur, mantang nagpapadagos ang pagpapagibo kan parehong fasilidad sa Buhi, Bula, Camarines Sur, Gubat asin Huban sa Sorsogon, pati na sa Daraga, Albay. Mientras tanto, sobra sa 500 na pasayeros ang kayang maserbisyuhan kan bagong port operation building kan Philippine Ports Authority sa Masbate. Ang edifisyong ini kargado nin modernong fasilidad, sharing sa charging station, prayer room, breastfeeding room, asin all gender na comfort room. Ang bagong port building binukasan kan Marso 8 kasabay kan bagong gibo na transit shed na may syukol na 1,000 metro kwadrado asin pigdalauman na makakadugang sa income generation sources kanasabing puerto. Dalang digdi, pigdalauman ang pagkaskas kanero kan mga kargamento dahil automated asin access point kan bagong transit shed na pag-araman ng bagong POB iyo ang pangduwa sa pinakadakula sa Kabikolan asin ang enot iyo ang Port of Matnog sa Sorsogon. Ang modernisasyon sa nasabing pantalan may katuyuan na matawan ni mas magayon asin mas komportableng pagbiyahe ang mga pasahero sa Port of Masbate. Natapos na kan Camarines Sur 3rd District Engineering Office asin kan Department of Public Roads and Highways Bicol ang pagpatugdok ng 379.8 metros na farm to market road sa Barangay San Roque, Sagkod, Barangay Linaga sa Kanaman, Camarines Sur. Sigun kay DPWH Regional Director Virgilio Eduarte, ang proyekto ng kakatadad ng 12 milyones pesos iyon hali sa 2022 General Appropriations Act na may katuyuan na makapagtaon ni mas makaskas asin ligtas na transport para sa mga produktong pang-agrikultura hali sa town proper, pasasiring sa kataraning na barangay. Parte ka nasabing proyekto ang pagpapagibo nin 2-lane paved road na may sidewalk para sa konbenyensya kan mga motorista asin publiko. Sinabi ni Duarte, ang pandemya ang naging dalan tanganing madugangan ang karaman kan publiko sa importasyon o importansya kan agrikultura asin food production. Dagdag pa niya na bilang parte kan infrastruktura kan gobyerno, mas maray na tawan ini atensyon asin magiro pag-abot sa probisyon para sa magakanigong fasilidad. Iyan ang primerong kaptan kan mga bareta.
An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Kitang mga oragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos. Mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang. Maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, Sura Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7.
Detalles kan barata sa Lado Nacional. Ipinahayag kan Manila International Airport Authority na magiging optional na sana ang pagsuulog din face mask sa Ninoy Aquino International Airport sa advisory kan MIAA inisusog sa Executive Order Number 7 ni Presidente Bongbong Marcos. Siya man inabasuhan kan MIAA na obligado pa manggiraray na magsuulog din face mask pag nasa laog kan eroplano asin airside passenger vehicles. Sa ngunyan, igwanin 4,078 COVID-19 case load sa nasyon, sobra sa 4 milyones ang nakarecover, mientras na 66,266 ang nagadaan, at 9,084 ang may aktibong infection. Mientras tanto, pagkukonsiderar kan Commission on Human Rights na triyumpo sa laban kontra sa extrajudicial killing ang hatol na guilty sa kasong double murder kontra kay dating police officer Jeffrey Sumbu Perez. Ini may koneksyon sa pagkagadanin na Carl Angelo Arnaez at si Rinaldo de Guzman. Inumaw kan CHR ang mga nakaaging hatol kan korte sa kaso kan pagkagadan kan duwang jóvenes. Sigun sa CHR, dapat na imbestigaran naman ang iba pang kaso kan human rights violation na may koneksyon sa anti-illegal drugs campaign kan gobyerno. Kan 2022, nagpaluwas ang CHR ng sa dire kay ni na findings sa investigasyon sa panggagadan sa kakusugan kan war on drugs kan Duterte administration kung saan natauanin kopya ng rekomendasyon ang gobyerno. Lusot na sa committee level kan Commission on Appointments and ad interim appointment ni Presidential Communication Office Secretary Cheloy Garafil. Marikas na naaprobaran kan CA panel an ad interim appointment kanasabing opisyal asin daay man naging magabat na isyu na ibinarabad sa iya ang mga miyembro. Ipigsalang sa plenaryo para aprobaran kan CA an ad interim appointment ni Garafil. Mismong si Senate President Juan Miguel Zubiri ang nag-apilar sa mga pag-ariba sa CA na tulos na aprobaran ang nombramiento ni Garafil tanganay formal nang makapagserbe bilang PCOO Secretary. Sinabi ni Zubiri na very well loved as in very well like si Garafil bako sa nakan Malacanang media kundi pati naman kan Senate media kung saan kadaklan sa mga ini iyo ang nakaibanan kan secretary kan enot pa sa media pa. Si Garafil 5 bulan na nagserbe bilang OIC kan PCO asin bago ini sa alipot na panahon naging LTFRB chair. Si Ararum kan Marcos administration nagserbi man na prosecutor sa Department of Justice kan panahon ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo as naging parte kan media. Sa Giraray na nagkondukta ang Land Transportation Office ng konsultasyon sa mga stakeholders para marasolveran ang issue sa ipigreklamong halangkaw na singil sa mga driving school. Sigun kay LTO Chief Assistant Secretary J.R. Tugade, posibleng ini ang ultimong consultative meeting kan committee bago magdesisyon sa ipigrekomender na standard fee-based structure. Siniguro man kan LTO Chief na bago matapos ang Marso, magkakapagpalos na ang ahensya ng standard rate sa driving school na magiging responsable o kaya rasyonable sa publiko. Inot nang pinasirip kan Kamara sa LTO ani pagreklamong halangkaw na singil sa mga driving school na bigyasabing rason kunata makantidad man ang pagkuan ng driver's license sa nasyon.
Ipigbubusol ni Senador Raffy Tulfo ang pagkakaigwa ng gender-neutral uniform sa kapos ng mga eskwelahan asin universidad. Sa Senate Bill 1986 o Pants for Her Act, na ipiglatag ni Tulfo, tatawanin option ang mga babaeng estudyante na magsulog ng pantalon bilang uniforme kung dai komportable sa traditional na palda. Sa nasabing propesto, pigsusugo ang mga eskwelahan, kolehiyo asin universidad na ipautob ang nasabing gender-neutral uniform. Sigun kay Tulfo, dahil sa social climate, ngunyan dapat na mabago ang mga lumang na pagtuodan. Pero sa pagtaon ng diretsyo sa mga babaeng estudyante na pilion kung ano man na uniforme sinda komportable, katuyuan kang propesto na maprotiran ang mga estudyante sa dengue, asin proteksyon naman sa paglunad sa motorsiklo. Nailingan ng probable cause kan panel of prosecutor kan Department of Justice ang reklamong pagsuhay sa Anti-Hazing Law of 2018 laban sa mga suspitsado sa panggagadan sa hazing rights kan engineering student kan Adamson University na si John Matthew Salilig, kasabay sa mga ipigrekomendar kan DOJ na kasuhan sa korte. Iyo sinda Earl Anthony Oseta Romero aka was known as Slaughter, Tongching Benetesteng as known as Nike o Nike, Jerome Ochoco Balot alias Ali, Sandro Dasalia Victorino alias Lucky, Michael Lambert Alcazar Recalde alias Alcazar, Mark Muñoz Pedrosa alias Macoy, asin Daniel de los Reyes as known as Sting. Nakasabit man sa kasong isasangat kan DOJ ang ipapa mga suspitsados na at large pa o na ipa nadadakop. Duang kasong pagsuway sa Anti-Hazing Law of 2018 ang isasangat sa korte kontra sa 7 miyembro kan Tau Gamma Phi dalan sa pagkagadan ni Salilig asin daiman o dahil man sa sinapar na injuries kan sorupang hazing victim na si Roy Osmond de la Cruz. Bako tama na ipasaraan sa mga parabakal ang mientras tanto bako tama na ipasa sa mga parabakal ang mga gastos kan mga kompanya in kaso magpautob nin dugang na sweldo. Inang tinaon nin duon kan Ibon Foundation makaagi na sabiyon kan Employers Confederation of the Philippines na kung malangkaw ang sweldo, maresulta ini sa paglangkaw kan presyo kan mga barakalon. Sinabi ni Ibon Foundation Executive Director Sunny Africa, pwede man ko anon ang mga medium as a large firm sa sendang natipon ang magagastos para sa wage increase. Sigun kay Africa, day kakayanon kan saradayon na kompanya na magtaon in aumento sa sweldo alagad pwede sindang tabangan kan gobyerno. Tinawan ng punto ni Africa na dahil magiging pagabat kundi makakatabang pa sa ekonomiya ang paglangkaw sa sweldo. Bareta sa ibang nasyon. Nagadan ka mga soldados kan Israel ang suspitsadong bomber hali sa Lebanon. Bago ini pinasabog kan suspitsado ang sarong bomba sa Megiddo Junction na ikinalugad ka nagkaparang sibilyan. Matapos kani nagkondukta ng follow-up operation ang mga soldados as sinasusug ninda ang suspitsado. Nakasulog pa ini ng explosive belt asin dakol ng mga armas ang sindang nakuha sa lunadan kani. Dako lang pagtubod ka mga otoridad na konektado sa Hezbollah terrorist group ang suspitsado. Pagkukonsiderar ka mga otoridad na sarong seryosong issue ang insidente kaya tinapos na ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang sa iyang biyahe sa Germany.
Sa lado ng Karawat, nakakasiguro na nin twice to beat advantage sa quarterfinals kan PBA Governors Cup ang San Miguel Beermen. Ini matapos na ilampaso ninda ang NLEX Road Warriors sa skor na 120-106 sa Kawat na Ginibo sa Philly Sports Arena. Nangayon sa panggagana kan Beermen, si Cameron Clark na nagkamada ng 45 puntos, 17 rebounds asin 3 assist. Iguan ng 8 gana asin 2 pierde ang Beermen, mantang may 7 gana asin 4 na daog ang NLEX. Nasa ika-4 na pwesto ang NLEX na pariyo kan Meralco Bolts asin Magnolia Hotshots. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Diyos marhay na pagkalda po. Asin sa gabos na tagapakinigasin taga-subaybay kang DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area pagakarkolong nasa distansyang 390 km norte kang hinatuan sa Surigao del Sur o nasa distansyang 125 km sirangan kang G1 Eastern Samar sa coordinates na 11.2 degrees north, 126.9 degrees east. Ang naturang low pressure area ay mababa man ang kansa na ma-develop into tropical depression o isang klaseng mahinang bagyo. Mantang northeast monsoon no, amihan naman ang nakaka-apekto sa enterong Luzon. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalmitan na may mga kalat-kalat ng mga paguran asin pagkikilat, pagdaguldol. Dulot kang trap kang low pressure area. Ang duros ay moderato na halisan norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging moderato. Tinatayang agwat ng temperatura pigala umampoon 25 sundo 30 grado sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 5:52 ng pagkaga asin masulnop at yan na alas 5:54 ng pagkahapon. Inis Melvin Almohela, Campagasa, Dio West, Legazpi. Iyan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan Webes. Sa pag-arang kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mustasa, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa lado technical, Richard Astor sa IT, asin Pag-asa. Sa pag-araman ni Tin Longabella, ako po ang nagatud kan Bareta. Edwin Peral talagang sasabing salamat kan sino pag-antabay. By the way, may public service announcement ko na kita. So si Samantabi ang nakapurot kan pitaka ni Fire Officer 3 Henry Napay kan Kamalig Fire Station kung pwede tabi na pakiuli sa iya ang pitaka ta yaon duman sa mga importanteng mga ID card asin iba pang dokumentos. Maski dyan po sa Kamalig Fire Station na napuntabi si Fire Officer 3 Napay na baka nahulog o kung saan paman, kaya so nakapuro tabi, pakiuli na lang tabi dyan sa Kamalig Fire Station sa wallet ni Fire Officer 3 Napay. Mabalas po. Salamat kasi nung pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga an hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw,